Ysgol Y Wern yw ein hysgol ni yn Llanesion Caerdydd. Mae'r ysgol yn fawr iawn. Mae dros 600 o blant yma. Ddim yn bell o'r ysgol, mae un o gestyll enwoca Cymru, Castell Coch. Mae Doctor Who a The Worst Witch wedi cael ei ffilmio yma, a nawr ein tro ni yw e. Felly mwynhewch ein carol Neges y Nadolig. Nadolig llawen!